그러니까 비비거리 스모크 와이프. 와이프 아이고. 미츠. 아, 바시 то, то, что ты сэрек. Значи, ти се бориш за тренјач, он је за ни... А што не ти ти не стигано, но он не отговара, он значи, како за човек не стигне, кој не воли, не прави кој да се бори, но он не валя.